De Schäffe Sammy Wagener huet de Musiker vun der Militärmusik e grousse Merci gesot fir dee flotten Ajouscht-Concert an en huet betount, dass et eng grouss Freed ass, fir si an der Gemeng ze empfänken. Hien huet sech erfreet gewisen iwwer dee groussen Erfolleg beim Publikum. Ech sinn de Laurent vum Club des Jeunes Hohe Klengbetten. Mir hunn eis haut hei alleguerte versammelt fir Chrëschtbeemercher asammelen ze goen an den Ofschnëtt vun de Leit wat se bei de Beem se hunn. Firwat maache mir dat? Dat ass fir eis Buergbrennen. Dat ass dëst Joer den 18 Februar erëm, awer dëst Joer an engem ganz neie Konzept. Dëst Joer hu mer eng richteg Buerg aus Paletten déi mer bauen an wou mer och schonn éischter ufänken. Dat heescht mir hunn ab hallwer 6 eng Live Band déi do spillt, Tunnesch Strëpp, dat ass Kollegen hei vun der Gemeng an wou mer dann eben einfach wëllen e bëssen neie Konzept, e bësse méi lëschteg, neit, jonkt Buergbrennen an déi ganzen Traditioun vu Lëtzebuerg eben mat abauen. Bon, a wat maache mir nach esou vum Club des Jeunes elo? Dat heescht, mir riichte elo do während e puer Weekender op, dat ass richteg vill Aarbecht, fir déi Paletten éischtens mol alleguerte sichen ze goen, alles ze verbannen a stabil opzebauen. Jo, dann hu mer d'Zelter natierlech och, déi mer alleguerten opriichten, fir dass eis Leit dréchen ënnerdaach stinn, och wann et géif reenen. A mir hunn och elo gekuckt, fir dass mer e bësse méi Parking hunn, eng Sens unique. Fir dass d'Leit net méi esou mussen duerch de Bulli lafen a mat de Kanner, respektiv och déi Leit, déi vläicht eng Behënnerung hunn oder einfach eeler Leit, méi séier a méi praktesch bei d'Buerg kommen. Muss. Schon iwwerlueden wéi an du geet. Hey nee ech hunn ofgeholl, hal op elo. Den Atletico vu Stengefort mécht dëst Joer den Optakt vun der Fueszäit. Mir hunn haut hei Sonndeg hei am Roudemer ganz vill Kanner, awer och Erwuessener, déi op de Kannerfuesbal kommen. De Sall ass voll mat klenge Prinzessinnen, Cowboyen, Indianer, Astronauten an wéi der gesitt amuséieren se sech richteg gutt. Mir ginn hinnen dann och nach e bësselchen Kuch z'iessen an Panescher, Fritten a fir ze drénken hu se och genuch hei. Ech wollt awer och dervu profitéieren, mol eng Kéier all deenen Merci ze soen, déi eis hei hei hëllefen. Dat si Leit aus dem Comité, awer och Frënn, Kollegen an déi, déi dem Atletico gutt gesënnt sinn, déi eis hei hëllefen, well ouni déi wier dës Manifestatioun net méiglech. Déi dësjäreg Neijooschreceptioun vun der Stengeforter Gemeng stung ënnert dem Motto Disney a jidderee konnt sech deementspriechend verkleeden. Sou, ech géif da proposéieren, dass mer mat dem offiziellen Deel vun eiser Feier ufänken. Léif Mataarbechterinnen, léif Mataarbechter, Dir Dammen an Dir Hären, léif Invitéen alleguer, et ass mer eng grouss Freed, Iech alleguer haut den Owend hei zesummen och an am Numm vu menge Cheffen, dem Jan Wünsch an dem Sammy Werner, däerfen hei ze begréissen. Och wa mer Enn Januar elo schreiwen, erlaabt mer trotzdeem, Iech alleguer nodréiglech alles Gutts a vill Gléck am neie Joer ze wënschen. Virun allem eng gutt Gesondheet, dat esouwuel am Numm vum Schäfferot wéi och a mengem perséinlechen Numm. Dat vergaangent Joer war jo aus der Siicht vun eis Lokalpolitiker e ganzt mouvementéiert. De Wieler huet säi Verdikt gesprach, de Politiker huet et akzeptéiert. An no deem ganze Stress an der Hektik vir a kuerz no de Walen ass elo erëm den Alldag agekéiert. Dofir erlaabt mer, Dir Dammen an Dir Hären, mat kuerze Wierder op déi wichteg Projete fir dëst Joer anzegoen. Esou wéi an der Schäfferotserklärung an och am Budget scho virgestallt, hu mir eng Rei vu Prioritéiten. Dozou gehéieren un éischter Stell déi nei Schwämm an d'Sportsinfrastrukturen, vun deenen esouwuel d'Schoul wéi och d'Veräiner wäerte kënne profitéieren. Dernieft setze mir eis verstäerkt fir bezuelbare Wunnraum an, wat och an eiser Gemeng, wann een d'Präisser um Marché kuckt, e Problem ass. Mir wëllen awer net nëmme Logement à coût modéré virundreiwen. Mir denken esouwuel un d'Schaffe vu behënnertegerechte Wunnengen, wéi och un d'betreit Wunne fir eeler Leit. Da soll natierlech och d'Ëmwelt net ze kuerz kommen. Hei wäerte mir dem Ëmweltsyndikat Sicona bäitrieden. Dëst Joer wäerten dann och eng Rei vun Infrastrukturaarbechte gemaach ginn. Hei vläicht elo just déi puer wichtegst. D'Rue Koller, déi jo am gaangen ass, wäerte mir fäerdeg maachen. Dann awer och ufänke mam Parking hannert der Gemeng, esou wéi de Park och vun der Villa Koller, dee mer wäerten an d'Rei da setzen. Da bleift zu Klengbetten nach d'Rue de la Montagne ze maachen. An hei zu Stengefort wäerte mer mat den Aarbechten an der Cité Herrenfeld ufänken, e Projet, dee schonn laang um Lee steet an dee mer elo wäerten och dann ugräifen. Da kritt d'Jugendhaus och eng nei Bleif. E groussen Accent wäerte mir op d'Biergerbedeelegung a Kommunikatioun leeën. Nieft de Méiglechkeeten, déi elo schonn eisen neien Internetsite bitt, sollen d'Biergerinnen an d'Bierger. an Zukunft och d'Gemengerotssitzungen iwwer dëse Wee kënne suivéieren. Selbstverständlech bleiwen awer och de Gemengebuet wéi och de Schoulbuet, de Kannerbuet och an anerer an esou weider och bestoen. D'Populatioun wëlle mer dann och bei all gréissere Projet mat abannen. Dofir ginn och eng Rei vu Kommissiounen deemnächst ausgeschriwwen, wou all Interesséierten sech ka mellen. All eis Ideen a Projeten sinn nëmmen ëmzesetze mat Ärer Mathëllef an Ärem Asaz. Ouni Iech alleguer heibanne géif eis Gemeng net dréinen a mir kriten näischt ëmgesat. Dofir un Iech alleguer e ganz grousse Merci. E spezielle Merci, an dat läit mer ganz um Häerz, och fir déi Loyaulitéit, déi Dir dem viregte Schäffen a Gemengerot, awer och elo beim Wiessel dem neie Gemengen a Schäfferot bewisen hutt. Dat ass net selbstverständlech an dat ass och nach laang net an all Gemeng esou. Dat zeechent Iech awer aus a beweist Är Professionalitéit am Job. Et ass Iech och sécher opgefall, dass dëst Joer dee klenge Kaddo fir jiddwereen um Dësch feelt. Dat huet säi Grond an et ass net, wéi elo vläicht deen een oder anere mengt, vu Knéckegkeet. Nee, dat ass et net. Mir hunn eis geduecht, dass Dir bestëmmt näischt dergéingt hätt, wa mer dës Suen als Don géiwe spenden, vue dass mer all Joer en Deel. Ech si frou doriwwer, dass Der dat esou appréciéiert, vue dass mer jo all Joer en Deel vum Erléis och vum Chrëschtmaart un zwou Organisatioune spenden. Géife mer deen Don dëst Joer dann och un d'ASBL Alan an un d'Ligue HMC weiderginn. Dir Dammen an Dir Hären, et ass Traditioun bei eiser Neijoerschfeier, dass d'Mataarbechterinnen an d'Mataarbechter honoréiert ginn, déi zanter 20 Joer am Déngscht vun eiser Gemeng stinn, awer och fir deene Leit eis Unerkennung auszedrécken, déi laang Jore fir d'Gemeng geschafft hunn an an der Zukunft vun hirer wuelverdéngter Pensioun wäerte profitéieren. Wa Mataarbechterinnen a Mataarbechter an d'Pensioun ginn, versteet et sech vum selwen, dass déi dann och mussen ersat ginn. An dofir sinn ech ganz frou an houfreg, Iech elo déi nei Leit, déi 2017 agestallt gi sinn, virzestellen. De Buergermeeschter huet den Invitéen déi 16 nei Mataarbechter, déi 2017 an de verschidde Gemengeservicer agestallt goufen, virgestallt. Ier mer elo gläich zur Éierung vun eise verdéngschtvolle Mataarbechterinnen a Mataarbechter kommen, soen Iech alleguer och am Numm vum Yann a vum Sammy nach eemol villmools Merci, dass Der Iech haut den Owend heihinner bei eis deplacéiert hutt. Ech wënschen Iech e ganz gudden Appetit, eis alleguer e flotten Owend. E spezielle Merci awer un eise Service Relations publiques, un d'Myriam, un d'Maida an de Michel. Si hunn wéi all Joer och dës Kéier erëm alles ginn, fir dass dësen Owend e volle Succès gëtt. Net vergiesse wëll ech awer och d'Männer vum Regieservice ënnert der Leedung vum Olivier an dem Christophe, déi sech wéi all Joer och erëm d'Äerm eropgestrëppt hunn, fir kräfteg mat unzepaken. Geéiert fir 20 Joer Dingscht gouf d'Andrée Tock-Ballmann aus dem Sekretariat. Och geéiert fir 20 Joer Dingscht gouf d'Susy Linster als Enseignante. Och de Christian Kohnen gouf fir 20 Joer Dingscht als Enseignant a President vum Comité d'école an der Gemeng geéiert. An d'Pensioun verabschit gouf 2017 d'Danièle Wagner als Responsabel fir de Kontakt mat de Veräiner. Och pensionéiert gouf den Henri Decker als Responsabele vun der Schwämm. Des Weidere gouf de Serge Wagner als Responsabele vum techneschen Déngscht an d'Pensioun verabschit, wéi och den Daniel Gilson als Schwammeeschter. Merci gesot fir hir wichteg Aarbecht am Gemengerot kruten de Guy Laroche an d'Bénédicte Jang.